Eres tú. Ya no me sorprende. Te ves acabado. Gracias. Usted también se ve bien, señora. ¿Y usted será una especie de guía o...? Pues fíjate que no. Debes saber que yo solo atiendo el bar. Así que vos sos el chico nuevo. Mucho gusto. Mucho gusto. Mi nombre es Baby. ¿Qué carajos te pasa? Levántate, hermano. Baby es medio brusco a ¿Qué veces. les pasa? Ese bastardo casi me rompe la nariz. ¡Bienvenido! ¡Yo soy Terry! Ya entendí. Este es el entrenamiento.